Umor sokya Tiprajwk bukhukno kainani naiwi buma buphasong bwsajwkno sayawino chwrai naiwi kok sai tongmani roknobo chajakya wngwi paithak jora sakno kotok soroi thwikha hwnwi koktwma belai uanama singsa khe kasai phaiokha. Haino hai chini Tiprasa bario patimung patikha Santri Bazar division ni Jolaibari Debdaru outpost bai khopjak Durjo Prasad Dolopoti parao. Bupha Bikas Tripura tei buma Romita Tripura, borokni sajwkno wngkha Alpana Tripura. Alpana Tripura wngkha chwla bwsa okrani ganani yakrai karwk. Umor 15, class 9 o se pori tongkho, phiyaba bono Alpana Tripura ni buma buphasong bono mungsa sayawi siring siring khaino bono kaina bagwi kok salai tongma bai Alpana Tripura a kokno khwnawi gosiya wngmani ulo bo bini school ni teacher, Ballo Moncho tei Child Welfare borokno bo samani ulo bo kasui maya wngwino lai thangnai 29 November ni salo bo kwbangma help bo haino khaikha. Abo hai khe bo Jolaibari CDPO office rokni go kwbangma department bwkhaktwi borom rokbo manjak. Abo hai kaham student rokni bisingo Alpana Tripura khoroksa, phiyaba bo aswk bwskango teibo kaham khe pori thangnani kolok kotor wngnani uansukma tongmani ulo bo bono kainani hwnwi naima baino kha sajagwi bo tini Christmas hai sal kwtharni salo rubber bagan bisingo thangwi sak sakno kotok soroi thwikha hwnwi kok silchamung. Phiyaba wngwi mano uklogo patimung bai kwrwngjak jwngjal. Aboni bagwino tini bini kwthwino manlaiwi or nanglaikha Babaisa Phasing kamini borok tai phainani nangkha Debdaru thanani police OC Bokul Joy Riyangni twidulmung bai kwbangma police tai a koktwmano khwnawi phainani nangkha Santir Bazar SDPO Bapi Debbarma bo haino ulo phaikha Baikhora thanani second OC Arjun Chakma songrok. O patimungno cherwi nainani swkang Alpana Tripurani kwthwini mangno Jolaibari hospital o twlangwi postmortem khainani tubujakkha, aboni yagulono yapharwi rijaknai nukhungni nokni borokno. Phiyaba hodao obo hai khe umor sokya chwraino kaima to chayano, aboni bising jetwi khe sak sak thwimani hasteo bangwi tongkha, abo bai belai kheno uanajak tai derajak chini Tiprasa hoda, abo bai thinang belai kheno uanama singcha wngwi phai tongo. Obo hai thinang bwskang saro wngya twi khaina bagwi police bwskango yapri deromno eba haphangni kwbangma department naikhungrok tongo, borokni bwkhaktwi teibo awaimung nango hwnwi no khakamung uansuknai nukjak sijak lukurokni. Tini tamo khobor manai oro swlaikha sakha kisa. Tini phungo chini oro khobor phaikha je kaisa minor bwrwi thwikha hinwi suicide khlai. Erpore chwng gotona solo phaikha, hai naiphaikha Alpana Tripura hinwi kaisa umor 15 bosor. Bupha khe Bikas Mohan Tripura, nok Dolopoti Para, Abansora. Omokhai tonglainai khe gotona sotti no. Erpore chwng tabuk kaisa case nahorkha, o investigation khainai. Case number obo sasa? Case number tabuk tong FIR draw khainai, erpore se mano. Tabuk complaint no, complaint receive khai. Sa chini thani complaint tongo de, thangnai sal kisa swkang bo bono no nukhungni borok rok kainani naiyo hinwi khe bwrwi to soiya. Khe a phachi chamani a korok mane a patimung rok tong mane. O patimung rok tabuk to kusta saimaya kho, investigation pore saimanai. Sa borok tabuk investigation tini no, tini simi start khainai. Thwinai bwrwini mung sa? Bwrwini mung de? Alpana Tripura. Boyos? Boyos 15 plus. Bo class o pori tongo? Class 9. Parani mung? Dolopoti Para. Tabuk borok tilangjaknai bono postmortem bagwi? Tabuk chwng postmortem bagwi rohornai Jolaibari hospital o. Pore postmortem pore dead body handover khainai guardian. Khe nwng bo thanani? Ang khe OC Debdaru. Alpana Tripura tamo hwn thiya tini? Ito tini ang robar rai tongo. Robar rai tongmani ano phai saphaiyo tamo wngha, tamo wngha hinwi. Phai phaimani iro thujakno no nukle. I sujuro nukha, hwnkhe thujak phai phaimani. To nwng to tamo bini botol da? Tei bini no nukhungo barai rok chole mani age rok? Motamoti joto santi no cholai tongo, kuno aro ilai kwrwi. Tei bo tei bini je muchungma tongma hinwi sala kaimani mani bo gosiya wngwi bo tak pori mani bising tei kwbangma office ni borok bo siya kowai child welfare ni borok bo siyai bono borom rok yapharjak. Lai aro CDP office rok bo borom rok yapharjak. Tei bo tini aswk nono khung santi lai tamni bai thwina ha. Oito bono to ang samya, hoto so to gam, Gam khlai cholai tongo, gam khlai nui tongo, hotas tini phungo are ya twi. Tei chwng complain mano je age rogo buma bupha chwla rok kaina naijak hwnwi, o kok rok thik de? Age to just si are ya twi ongmani to bo to ong tha, bo to motamoti gam ongha, si age ongmani bising to gam ongha. Yarani. Nwng tamo hwnwi bwkha ka, mane se bono twi de thwi na emne nwng nukhung rogo? Ang to kunu maha bwkha kamya je joto gam khlai tongo, gam khlai tongmani bising hotas tini phuru khlai khna sa. Emne Kalpana diba barai tongmani bo? Ang to bono kunu uansukmaya je akhai thwiya na hwnwi. Tamo, bo class o pore bo? Class 9 dra. Bini boyos bwswk no? 15 bosor ono. 15 bosor. Taklai mane sak sak chai phasa chai thwiya? Koita rok thwiya? Phurung, phurung. 7:30, 7ta thum rok ono. Tak bini abo le bini dead body boro? Oi to nogo no tongo ta dead body. Phurungo mahan suani okha manang rwno kwchang na mai mui soi tongo. Mai mui soi tongo jela mai mui mun phlai mai chani o aro buhukno tongo bongno nobi noding khoi di hinwi hwnmani se bok nai phai ba no kwrwi pho hwle ma phuti le kwrwi. Hai yang thang yang nai le hwnwi yang rwi hor bong siyang bo kwrwi. Hwle mane bo yang rok bo thang tongo chwngno daily. Hai siyang di thanai khoi gra de hwnwi. Nai miya hwnwi bo ba hwle ang bachai se nai kha. Nai khomani se o bagwino tongwi nukhui tongo bono. Bachajak khlai nukhu. Hai thamani se kotok sorojak. Hala ang siriwi bopha tangnai lingkho ha lingkhowi se buduk tamsolai twlai phiya. O baiphuru bo kotok soromani horo na phurungo? Phurungo, phurung 7ta somoyo. Horo le boro thu? Horo ire thu. Horo baha thu? Buhuknwi thu bo. Tei boro thang kotok soro tongmani ha? O yang bagan tiya. Mahang suani hinwi okhajago udre. Mahang suani hinwi okhajak rang bono khujak mahang suani okhamani. Mai mui song tong le mai mui song khlai mwnwi yakowi bini khoi di mai chani hinwi abo manwi se jero kainwi no kwrwi. Halai o yang thainai di bo siyang nai hinwi siyang nai ba siyang bo kwrwi kho. Hai biyang tha ling khomani se kwrwi lai siyang thainai khomani se bo emene phabo siyang rok lekrwi tongyo. Age phabo siyang thainai kho yang o bagwino tongwi nai khoi ba bachajak ya tikhlai nukho kachalo tongwi hai thaba kotok sorojak. Tamoni bai? Tamoni bai thwi abo tini, mane nok nukhungo tamo rok hamjak nung bono? Mungha hamjakya, mungha khlaijakya, bini itsa khlai tongo, hasi khusi khlai tongo daily. Tei thangnai salo bo chwng khanai mano, chwng ba nukbo nukha, o bono nok nukhungni borok rok buma bokhorok jur khlai rok chalala kainai hinwi. Chwng tei sikuni kainwi, au ha sikuni aro je chwng aro maha khlaijakya bono. O bono ses khlaijak chwng. Kaijak hinwi bono khima kajak. Tei chwng teibo nugo je bo kwbangma Balika Mon thumnani halai CDPO office thumnani puroskar bo manjak. Tei o bisingo chwng arobo khanai je arobo jor joborjosti khlai rwni hinwi o korlai bo jora tei thwi. Bo tamano? Mane nok jor joborjosti khlai chala kainani hinwi. Naijakya chwng sikuni je aro naijakya bono chala kaiyani hinjakya. Aibo tini tani bai thwiya? Samaya. Hasi khusi se daily hasi khusi no bo kwchang kwchang se. Bini hamjakma chwla roi tong? Tongri tong kwrwi kwrwi bono bo samaya. Mobile rok bai je koroksa emne? Mobile tong emne sadwi salai sadwi salai ya bono bo siya chwng. Tamo mung? Alpona. Bo class o pore? Class 9 o. Parani mung le? Dolopati para. Boyos rok bwswk no? Boyos 15. Class 9 pore lai 15. Miya bo mai chalaiwi baha thulai do. Baha thuwi alai kwchang kwchang se bo mani boni mote je somoi diro chwng abo lekha porimani somoi diro. Boto ni kayani hinwi si salaiwi child helpline diro bo chwng bo matha alai SDM bo chwng soi rok rwlai phiya. Sidroni nini biluni yago thaha halai sidroni chwng yang je kayani borani hinba chwng phao age samajik je ageni awoi salai si tonjak si phubudo halai bono bo kayani lai borai khlai kaya nwng tabok ain dro tongo de child welfare ni dara kaya tongo je nwng kom boyos ro bakhlai nwng bono kayani hinjakya sir yang khana di bo halai bono ang samani halai lekha poriya wngwi si mobile bai thwng hwnwi siphung ni phili do. Lekha poriya hwnwi nwngno chala kai khigrina hai hwnwi ang thamchi bai korok kha saja. Halai si buni madhyome to aro kunu kwrwi si phaiya matro siyangni ses wngwi. boni mote ichha khlai tongo, lekha poriyo, school o thang, hasi khusi khlaiwi tongo bo. Boni mote boni ichha khlai tongo, bono joto keha manya, bono boni mote khlai poriyo, chago, thango, tabsa school bo porikha cholijak bo khub anondo khlai. Halai goto sombar, sombar dino, halai abar iri child helpline ni bongni school o prize bo manbujak, bag manbujak. Halai nini chwngno se kwtwi saro bai chara phaijak wi Chandrakula rok akhoro bai charwi mwnwijak. Halai kwchang kwchang miya bo bank o thajak. Boni Neha bai bank o thangwi account check khlai rani hinwi. Halai si boni phaiwi chwngbo boma bai dogano thajak. Phaimani khe twrwk nuk phaiha. Halai sariyo twi khoklaiha tanki o. Khoi mai chagwi thulaiha. Halai tini phung halai ang sumsaiha giding bachadi. Bachanai. Ai hini. Hai bachadi tabuk to 7:10 bajiyo bachadi bai hini. Bachanai bo bai hini. Tanki dire thangno phuk chwngbo mai mui songlai tongo. Halai mai chani thang abo diba bacha hari naikhoi diba hini. Si bachadi hini boma halai naikhoha halai chwrai rok iro thwnglai tongo. Ani chwrai bukhuno. Bongno lingkhoha naikhoha yang tiya rok bo leyo halai yang rok bo leguri tongyo bagan tiya rok. Chini bomano hamban thang thadi bo leguri rok tohna. Lingkhok rwdi hinwi thainaimani se chiringmani khna. Halai thangwi tabuk lahani chirigwi thaha, thamani bisingtwi kharra wng tong. Halai bono tisalai akolai buduk khengwi, rasolai twi phaiwi, halai on phaiha hai gari phone khlaiha, auto. Phone khlaiha, jualaite julaite pran thlaha, sir. Bai phuruni gotona ba, phurung koita rok baja? Bai nini 7ta, 7:30, 7:30 i gotona. Nono khono tamo rong lai jaba bono twi? Bono twi kunu kisu wngya, sir. Ekdom mani February o swkang bo boni anondo khlai tongo, bo hwnba Tring Mela thani goto rubbar Saichrampara. Boni staff rok bai phak rok bai baksa baha thani anondo bo khlai phiya. Nwng to sa nini family, nini bwrwi bo sajak nono kho Anando. O Anando halai bo tini tamni akhlai bai thiya, chwng to kwbangma bini mungwi news rogo khlaijak, gam khlaiwi bo je nijini langmano mwthangmani, kom boyos rok kaijakya hwnwi. Tei bo o mwthangmani bisingtwi kwbangma CDPO office rogo child welfare ni bwkhak tei bo kwbangma borom rok manjak ba, prize rok manjak. Manjak, sir. Tei bo swk nong nukhung jodi hasi khusi santi bini mote khlai tongla bo tini tamoni bai thiya? Bono mungsa, ang bono to mungsa samya sir, kintu nogole anondo khlai tono bo. Bo hothat tamo wngma bono sama diya sir. Tei chwng je complain mano kwbangma je nok, bare bar bono chap rw hwnwi kainani bagwi. Ehe, bono kaiyani baile bolai kono si chap abo diya bwle sir ke he, bolai. Tei o dini rogo chwng nini bwsa bai malai mani bobo sa je khar rwma thujak hwnwi. Are sir, jibono khari thujakya bwle sir, ani bwsa kono din ano korok singya sara, yasi yagrasi o kutulya. Bo jero thang, ano o swkang bo sa, baba ang jero thani, ano swing thang bo. Ano swing baba ang yang pia thanai, ang ba thadi. Nok je chwla bai kanya nai, o chwla bai bo hamde hamde laina nong, na nongni bo thangha sir, bo lai o agini kok, bo bono ses oin thangha sir, bo mani ekdom class bo bai. Bono aro kunu nwng bono chwng sago nwng jokhon te child helpline dre tha nwng to aro chwng kaibo kaima diya, nwng bo lama diya. Tabuk nwng tama khlai ucho dre kagwi nwng jokhon te nwng borokno jotoni record nwng tabuk nwng tama khlai lekha pora sikito khlaiwi ucho dre kai thamani nwng bono sinai di baba. Borokno je kunu kisa phabo nwng ano sadi, nwmano sadi, nwmano pha tongo. Bono se sai bujoi twi phi chwng. Bo anondo khlai pori. Bwsa bo twi kaisa nini? Ani bwsa bwrwi bukhuknwi, bwsa chwla takhuknwi. Bo korona kotor? Mo second ni. Tamo mung? Alpona Tripura, sir. Bo class o pore? Class 9 dre. Bini boyos? 15 bosor, sir. Nwng bini tamo kwlai? Ang bini bupha, bupha kwlai. Mung? Bikas Mohan Tripura. Para le? Para Dolopati para. Bo division kwlai? Chwng Santi Bazar sub division.